Vítima eviksaun uma-kain besik 200 iha Bidau Senggol hetan ona indemnizasaun husi governu. Xefe Suku Bidau Akadiru-Hun, Juvenal da Conceição, hato'o kestaun ne'e tanba durante tinan ida nia laran, autoridade lokál ho parte Ministériu Obras Públikas fasilita hodi trata dokumentu ba vítima eviksaun sira-ne'e atu bele hetan pagamentu. Maske antes ne'e vítima balun hasoru fallansu kona-ba falta dokumentus, maibé autoridade lokál no Ministériu Obras Públikas haruka kompleta dokumentus hodi bele hetan pagamentu husi governu. Husi vítima eviksaun uma-kain besik 200 iha eis merkadu Bidau Senggol ne'e, to'o ohin loron la iha vítima ruma mak halo reklamasaun hasoru autoridade lokál no governu, tanba maioria hetan ona pagamentu. Tinan barak mak hela iha Pasar Senggol ne'e, atu hato'o de'it ba ita-boot sira katak durante ne'e ne'ebé mak sira hetan eviksaun ne'e hamutuk 197. Maibé foin daudaun ne'e governu iha nia planu ona katak fó ona indemnizasaun, hotu-hotu hetan hotu tiha ona. Ne'ebé la iha parte balu mós seidauk la iha sira. Mai ezije katak balu ne'e seidauk simu, maibé seidauk simu, maibé hotu-hotu simu tiha ona to'o agora. Iha tempu ne'e ka edukasaun ka, iha tempu falta, mas agora daudaun ba oin ne'e, husi desidere nian, parte ponte Abibi, satu ponte Kuluhun, ex Senggol nian ne'e, ne'e pagamentu hotu ona ne'e, ulun moras. Selu hotu ke sana. La iha reklamasaun, i simu osan hotu-hotu, osan kada gasta hotu ne'e ba ne'e ka. Imi berarti ne'e tanba oras ne'e. Uluk ne'e hotu-hotu haree an matan la moos. Mas kuandu simu tiha osan ona, hotu-hotu mai haree kontente, haree ami hasoru malu kontente. Tuir informasaun husi autoridade lokál, vítima sira-ne'e balun deside fila ba munisípiu no balun kontinua halo negósiu iha kapitál Dili. Abraão Amaral, GMN.